Dans les ruelles étroites de Saint-Rémy-de-Provence. Sous un ciel d'azur impitoyable. Lucien Duval sentit le monde s'effondrer comme un château de sable emporté par la Mistral. Son frère jumeau, Alexandre, venait d'annoncer son triomphe, une tournée mondiale. Des stades en feu. Le nom Duval illuminé en néon sur les Champs-Élysées. Mais pour Lucien, ce soir-là, les applaudissements résonnaient comme des coups de fouet au quart la voix de leur père. Rauque et impitoyable. Avait tonné, toi. Tu n'es rien. Une tache sur notre sang pur. Et dans ce silence qui suivit, Lucien comprit que l'amour fraternel, jadis indéfectible, s'était mué en un gouffre béant. Où son secret, son amour pour un homme le condamnait à l'exil éternel. Les jumeaux Duval étaient nés par une nuit d'orage en 1997. Dans la maison de pierre au volet vert qui dominait les champs de lavande. Leur mère, Élise, une institutrice aux yeux verts comme les collines, avait murmuré en les voyant, deux âmes en un miroir. Des reflets de notre Provence éternelle. Leur père, Henri, un vigneron bourru aux mains calleuses, y avait vu la promesse d'une lignée forte. De fils qui perpétueraient le domaine familial. Les vendanges et les fêtes villageoises où l'on chantait encore les amours hétéroclites des anciens. Alexandre, l'aîné de quelques minutes, avait toujours été le soleil, espiègle, rieur, capable de charmer un corbeau avec une chanson. Lucien, son ombre fidèle, plus rêveur, plus sensible, complétait le duo comme la lune éclaire la nuit discret. Mais essentiel. Dès l'enfance, ils étaient inséparables. À 10 ans, ils escaladaient les rochers des Alpilles, inventant des quêtes où Alexandre était le chevalier victorieux et Lucien le sage enchanteur. À 15 ans, dans le grenier poussiéreux, ils partageaient des secrets chuchotés, les premiers baisers volés aux filles du lycée. Les rêves de Paris. Cette ville lumière qui appelait comme un aimant. Mais sous cette idylle, des fissures se dessinaient. Lucien sentait, au creux de son ventre, une chaleur étrange quand il croisait le regard de Mathieu, le fils du boulanger, aux boucles brunes et au sourire timide. Il la chassait. La noie dans les rires avec Alexandre. Dans les guitares grattées au coin du feu. Nous sommes Duval? Mon frère, disait Alexandre. Invincibles ensemble. À 18 ans. Le destin bifurqua. Alexandre, repéré lors d'un festival local par un producteur parisien, s'envola pour la capitale. Micro en bandoulière. Rêve en flamme. Ses chansons, mêlant accordéon provençal et beats électro, conquirent les ondes, Frères de lumière devint un hymne. Un tube qui fit danser la France entière. Lucien, lui, resta à Saint-Rémy, étudiant les lettres à Avignon, aidant aux vendanges, attendant des nouvelles de son double. Les lettres d'Alexandre étaient des explosions de joie, contrat. Fan. Nuit folle au Moulin Rouge. Lucien répondait sobrement, masquant le vide qui grandissait. Car à 20 ans, lors d'une fête d'été, il embrassa Mathieu sous les étoiles. Et le monde bascula. Ce baiser, doux comme le miel de lavande, fut une révélation et une sentence. La nouvelle éclata comme une tempête lors d'un Noël familial. Élise avait préparé le repas, daube provençale, calisson, et ce vin rouge qui réchauffe les cœurs. Alexandre, auréolé de son premier album platine,
trônait à table. Racontant ses conquêtes, j'ai une petite amie. Camille. Une mannequin. Bientôt. Le mariage? Peut-être. Henri hocha la tête. Fier. Les yeux brillants. Puis Lucien. La gorge nouée. Murmura, moi aussi. J'aime quelqu'un. Un homme. Le silence tomba. Plus lourd que la bise d'hiver. Henri se leva. Rouge de fureur, pas dans cette maison. Pas dans notre sang. Tu n'es plus mon fils. Élise pleura en silence. Alexandre détourna le regard. Murmurant, frérot. C'est une phase. Mais Lucien sut. Ce soir-là. Que la phase était éternelle. Il quitta la table. La maison. Le village. Avec un sac à dos et un billet pour Paris. La capitale l'accueillit comme une amante cruelle, grise. Bruissante. Indifférente. Lucien s'installa dans un studio exigu du Marais. Quartier gai où les drapeaux arc-en-ciel flottaient comme des promesses. Il trouva un emploi de serveur dans un café branché. Le refuge. Où les artistes et les âmes perdues se croisaient. Là, il rencontra Théo. Un peintre néerlandais de 30 ans. Aux yeux bleus comme la mer du Nord et aux tatouages qui racontaient des voyages. Théo était tout ce que Lucien n'était pas, libre. Audacieux. Avec une cicatrice au cœur d'un amour passé qui l'avait rendu tendre. Leur première rencontre fut un éclat, Lucien renversant un café sur la toile de Théo. Provoquant un rire franc. C'est le destin qui tâche. Mon beau. Bientôt. Les nuits se muèrent en confidence, Lucien parla de Provence. De son frère Étoile. De la honte gravée dans sa chair. Théo l'embrassa sous la pluie de Bastille. Et pour la première fois, Lucien se sentit entier. Mais Paris n'effaçait pas les ombres. Alexandre. De retour pour une promo. L'aplat revient. Lucien. Papa est dur. Mais c'est la famille. Et moi. J'ai besoin de toi pour mon prochain clip. Lucien hésita. Le cœur tiraillé. Il accepta. Filant en TGV vers le sud. Théo l'accompagnant en secret. À Saint-Rémy. La maison familiale était un piège. Henri le toisa, tu as ramené ton ami? Sors-le d'ici. Élise. Les yeux rougis. Murmura, mon fils. Pardonne-nous. Alexandre. Sous les projecteurs. Filmait son clip dans les champs de lavande. Lucien en figurant muet. Mais lors d'une pause. Face à face. Alexandre craqua, pourquoi tu fais ça? Tu ruines tout. Notre nom. Notre sang. Lucien. Les larmes aux yeux. Répliqua, et toi? Tu brilles parce que tu mens. Alex. À eux. À toi-même. Moi. Au moins. Je vivrai. La tension culmina lors de la vendange annuelle. Fête du village où Alexandre devait chanter. La foule, en liesse, scandait son nom. Lucien. En coulisses. Théo approchait Henri. Tentant un dialogue, monsieur. L'amour n'a pas de genre. Votre fils est un soleil? Comme l'autre. Henri gifla Théo. Un geste impulsif qui fit voler les grappes de raisin. Le village entier vit, le fils prodigue. La star.
intervenant pour séparer son père de l'amant de son frère. Papa. Arrête. Lucien est mon sang. Gay ou pas, hurla Alexandre. Micro en main. Sous les flashs. La chanson s'arrêta net. Remplacée par un silence assourdissant. Lucien. Le cœur battant. Monta sur scène. Prit le micro, nous sommes Duval. Pas des étoiles ou des taches. Mais des hommes. Aimants. Vivants. Ce soir-là. Sous les étoiles provençales. La famille se réunit. Henri. Brisé. Avoua ses peurs, j'ai eu peur pour notre lignée. Pour le qu'en dira-t-on? Élise serra ses fils, l'amour est notre vraie vendange. Alexandre. Enfin. Embrassa Lucien, pardonne-moi. Frère. J'étais aveugle. Théo. À ses côtés. Sourit. Lucien. Pour la première fois. Respira librement. Paris. 6 mois plus tard. Bruissait d'une énergie nouvelle pour Lucien. Le scandale de la vendange avait fait les gros titres, le jumeau gay de la star Duval secoue la Provence. Alexandre. Au lieu de s'effondrer. Avait surfé sur la vague. Sortant un single engagé. Reflet brisé. Qui grimpait les charts. Mais pour Lucien. Ce n'était pas la gloire qui comptait, c'était la paix fragile revenue au domaine. Théo et lui partageaient désormais un appartement rue des Rosiers. Où les murs s'ornaient de toiles abstraites et de photos de lavande. Leur amour était un feu doux. Fait de matins paresseux et de promenades le long de la Seine. Où Théo peignait Lucien nu sous le pont des Arts. Capturant sa vulnérabilité en traits de bleu et d'or. Pourtant. Les ombres persistaient. Henri appelait sporadiquement. Sa voix adoucie mais encore rugueuse, ton frère prépare un concert à Arène de Nîmes. Viens. Fiston. Lucien y allait. Toujours. Le cœur serré entre joie et crainte. Lors d'un de ses voyages. Il surprit Alexandre en répétition. Entouré de groupies et de managers. Mais le regard vide. Alex? Qu'est-ce qui ne va pas? Demanda Lucien après le show. Dans une loge enfumée. Alexandre s'effondra, Camille m'a quitté. Elle disait que je change. Que je deviens. Comme toi. Trop sensible. Lucien rit doucement. L'étreignant, c'est pas une insulte. Frère. C'est la vie. Cette nuit-là. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, ravivant les secrets d'enfance. Et Alexandre confia, j'ai toujours eu peur de ne pas être assez. Toi. Tu oses être toi. De retour à Paris. Lucien plongea dans un projet personnel, un blog anonyme. Ombre de Provence. Où il racontait des histoires de coming out ruraux. Inspiré de son propre exil. Les lecteurs affluaient. Des jeunes de villages oubliés. Et Théo l'encourageait, tu es un phare. Mon amour. Mais la kermesse tourna au drame quand un producteur, flairant le buzz, proposa à Lucien un rôle dans un docu sur Alexandre, le jumeau caché. L'histoire vraie. Tenté par la visibilité. Lucien accepta. Ignorant que cela raviverait les plaies familiales. Lors du tournage à Saint-Rémy. Henri explosa en caméra, il a sali notre nom. Un Duval gay. C'est une malédiction. Élise. En larmes. Défendit, c'est notre fils. Henri. Notre lumière double. Le clash culmina en une confrontation filmée, Alexandre.
Lucien. Théo face à Henri dans la cour du domaine. Papa. Arrête de nous diviser, cria Alexandre. Nous sommes jumeaux. Pas des ennemis. Henri. Tremblant. Lâcha son secret, j'ai perdu mon frère aîné. Comme ça. Parti pour un amour interdit. J'ai juré de protéger le nôtre. Les caméras capturèrent l'instant où Lucien s'approcha. Prenant la main calleuse, protège-nous en nous aimant. Pas en nous niant. Théo. En retrait. Murmura à Alexandre, la famille. C'est ça, des cicatrices partagées. Le docu. Diffusé sur France 2. Fit sensation, audience record. Débats enflammés. Alexandre lança une fondation pour l'acceptation LGBTQ+ en zone rurale. Avec Lucien comme ambassadeur. Leur duo chanta un duo live. Sang et lavande. Voix entrelacées comme leur vie. Lucien. Enfin. Écrivit à Mathieu. Son premier amour, merci d'avoir allumé la mèche. Théo. Jaloux un soir. Ris, mais c'est moi qui attise le feu maintenant. Pourtant. La romance n'était pas sans tempête. Théo. Hanté par son ex. Un amant toxique qu'il avait brisé à Amsterdam. Douté parfois, et si je te blesse? Lucien. Une nuit. Après une dispute sur l'avenir, rester à Paris ou retourner en Provence? Théo partit. Laissant une toile inachevée. Lucien. Dévasté. Erra dans le marais. Buvant dans un bar où des drag queens le consolèrent. L'amour gay. C'est un combat. Chérie. Mais on gagne en saignant. Il appela Alexandre. Qui a couru en jet privé, frérot? On va le ramener. Comme on sauvait les chatons d'enfance. La quête les mena à Amsterdam. Où Théo exposait. Dans la galerie bondée. Lucien entra. Cœur au bord des lèvres, Théo. Tu es mon Provence à moi. Sauvage. Éternel. Théo. Les yeux humides. L'embrassa devant tous, et toi? Mon Paris, lumière dans l'ombre. Alexandre. En retrait. Souris, les jumeaux Duval sauvent les cœurs. Maintenant. De retour. La famille se reforma autour d'un dîner, Henri servant le vin. Élise racontant des anecdotes. Théo intégré comme un fils. Lucien sentit. Pour la première fois. Que la honte s'était muée en fierté. Son blog devint un livre. Best-seller. Touchant des milliers. Alexandre et lui préparaient une tournée commune, jumeaux de cœur. Mais le destin. Taquin. Réserva une ultime épreuve. Lors d'un concert à l'Olympia. Alexandre s'effondra sur scène un burn-out. Diagnostiqué après coup. Lucien. Paniqué. Veilla à l'hôpital, ne me laisse pas. Frère. On est deux pour un. Alexandre. Faible mérieur. Murmura, je suis là. Et fier de toi. Gay ou pas, non. Fier d'être ton jumeau. La convalescence fut un pont, promenade en Provence. Confession sur les amours ratés. La construction d'une fondation élargie. Théo proposa à Lucien lors d'une aube sur les Alpilles, épouse-moi. Dans notre style arc-en-ciel et lavande. Oui. 1000 fois. Le mariage? Civil à la mairie du Marais. Fut familial, Henri prononçant un discours larmoyant. Élise dansant. Alexandre chantant une sérénade.
La presse titra « Les Duval » unis dans l'amour vrai. Aujourd'hui. Lucien écrit. Théo peint. Alexandre brille avec authenticité. La honte du clan? Un mythe effacé par l'amour. Les mois suivant le mariage furent un tourbillon de joie et de défis pour Lucien. Paris. Avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés philosophiques. Devenait leur nid. Mais la Provence appelait toujours. Comme un chant ancestral. Théo, inspiré par les paysages du Sud, lança une série de toiles, Jumeaux en exil, exposées au Louvre des Antiquaires. Lucien, son muse, posait souvent, nu sous les regards curieux, apprenant à embrasser sa vulnérabilité comme une force. Tu es beau dans ta vérité, murmurait Théo, pinceau en main, effaçant les doutes d'un baiser. Alexandre, remis de son burnou, revint plus fort, collaborant avec Lucien sur un album conceptuel, éco-fraternel. Les chansons mêlaient leur voix la puissante d'Alexandre, la veloutée de Lucien pour narrer leur saga, de la naissance en miroir à la réconciliation en arc-en-ciel. Lors des enregistrements au studio Ferber, près de la place de la Nation, il riait des prises ratées, évoquant les guitares d'enfance. Mais un soir, une ombre surgit, un journaliste sensationnaliste, creusant le passé, déterra une rumeur infondée. Alexandre Duval, bisexuel caché, le tabloïd explosa, menaçant la tournée. Lucien, protecteur, confronta Alexandre, dit la vérité. Frère, comme je l'ai fait. Alexandre, tourmenté, avoua dans une interview live sur CNews, mon frère m'a appris l'authenticité. Je suis hétéro. Mais l'amour n'a pas d'étiquette. Et oui, j'aime les hommes de ma vie comme Lucien. Le buzz fut positif, fan en liesse. Coming out inspiré. Henri. Depuis Provence. Appela, fils. Tu as raison. Notre clan est plus grand que les rumeurs. Pourtant, l'idylle de Lucien et Théo connut ses propres orages. Théo, dont le visa artiste expirait, dut choisir, rester illégalement ou rentrer aux Pays-Bas. Je ne veux pas te perdre, confia-t-il lors d'une nuit orageuse sur le toit de leur immeuble. Lucien, pragmatique, proposa, allons à Amsterdam. Je peux écrire là-bas. Mais le départ fut amer, adieu au marais. Au refuge où tout avait commencé. À Amsterdam. Les canots miroitants et les vélos en folie les accueillirent. Mais l'éloignement pesa. Lucien, isolé dans un atelier froid, douta, suis-je fait pour cette vie nomade? La crise éclata lors d'une expo de Théo. Ou un ex-amant, toxique et jaloux, apparut. Semant le doute, il t'abandonnera. Comme moi. Théo, blessé par les accusations, s'enferma. Lucien, rappelant ses propres exils, écrivit une lettre, notre amour est un pont sur la mer du Nord solide. Même dans la tempête. Ils se réconcilièrent au Vondelpark. Sous les cerisiers en fleurs. Promettant fidélité. De l'autre côté de la Manche, non. De la frontière, Alexandre lança un appel, venez pour la vendange. Papa a une surprise. À Saint-Rémy. Henri révéla son geste, il avait légué une partie du domaine à une association LGBTQ+ rurale. La vente libre. Pour que d'autres fils ne fuient pas, dit-il. Ému. Élise organisa une fête, musique,
20. Et Théo dansant avec les villageois. Brisant les barrières. Lucien. Inspiré. Écrivit un chapitre pour son livre, Le Retour des Ombres. Alexandre le chanta lors d'un concert à Avignon, invitant Lucien sur scène pour un duo émouvant. La foule provençale est fière. Scanda, Duval. Duval. Un chant unifié. Mais la kermesse ne fut pas sans tension. Un oncle conservateur, rescapé des vieilles haines, murmura des poisons, cette union. C'est contre nature. Théo, froissé, confronta, l'amour et nature. Monsieur. Comme vos vignes qui s'entrelacent. Lucien intervint. Calmant les eaux, famille. C'est accepter les racines différentes. Leur vie s'équilibra, hiver à Amsterdam. Été en Provence. Automne à Paris. Lucien lança un podcast. Voix cachée. Interviewant des jumeaux LGBTQ+. Théo exposa à Beaubourg. Alexandre épousa une femme forte. Léa. Qui devint une sœur pour Lucien. Un soir, sous les étoiles d'Alpilles, Lucien et Théo adoptèrent un chien errant, nommé Mistral. Notre clan à nous, rit Lucien. L'amour, gai et fier, avait transformé la honte en héritage. L'année 2026 apporta des vents nouveaux au Duval. Lucien, désormais trentenaire, publia Ombre de Provence en édition poche. Un succès qui le mena à des salons du livre de Lyon à Marseille. Théo, son encre, illustrait les couvertures d'un trait vif, infusant chaque page de couleurs vives bleu ciel pour les joies, violet lavande pour les peines. Leur vie à Amsterdam s'était ancrée, un appartement sur le Prinsengracht, avec vue sur les houseboats, où les matins commençaient par du café fort et des croquis volés. Alexandre, de son côté, conquérait l'Europe, une tournée qui le porta à Berlin, Londres, Rome, avec l'écho fraternel en bande-son. Lors d'une escale à Paris, il confia à Lucien, frérot, la gloire est vide sans toi. Viens pour le final à l'Accor Arena. Lucien accepta, traînant Théo dans l'aventure. Le concert fut magique, 20 000 âmes chantant en chœur. Alexandre et Lucien en duo central. Symbole d'unité. Mais backstage, une groupie intrusive s'approcha de Lucien, t'es le gay célèbre. Montre-moi ce que ça fait. Le rejet fut ferme. Mais Théo, jaloux, rumina, Paris te change. Lucien, tu brilles trop. La dispute qui suivit fut violente, mots lancés comme des éclats de verre. Théo accusant Lucien d'oublier leurs racines humbles pour les spotlights. Je suis ton ombre. Pas ta star, hurla Lucien, claquant la porte de l'hôtel. Seul dans les rues nocturnes, il marcha jusqu'au Pont-Neuf, où la scène murmurait des consolations. Un appel à Élise. Sa mère le ramena, l'amour. Mon fils, c'est comme le Mistral, il emporte. Mais il purifie. Par lui. Théo, rongé par le regret, le rejoignit à l'aube. Pardonne-moi. Mon ex m'a appris la peur, pas la confiance. Ils se réconcilièrent sur le pont, mains enlacées, promettant des limites, gloire partagée, pas imposée. De retour en Provence pour Pâques, ils aidèrent au semis.
Théo apprenant à tailler les vignes avec Henri. Tu es un bon ouvrier, grogna le père. Un compliment rare. Élise. En cuisine. Confia à Lucien, ton Théo guérit nos plaies. Comme toi. L'été apporta une joie inattendue, Alexandre et Léa annoncèrent une grossesse. Un neveu pour nous, s'exclama Lucien. Imaginant des jeux avec le petit. Lors d'une échographie à Aix-en-Provence. Les jumeaux, main dans la main, sentirent le cœur battre au écho de leur propre naissance. Mais la nouvelle raviva des doutes chez Henri, un petit du Val droit. Pas comme. Lucien coupa, papa. L'amour n'hérite pas de genre. Seulement de cœur. La crise familiale éclata lors d'un barbecue, l'oncle Revêche. Ivre de rosée. Lança, cette gay story ruine notre sang. Alexandre. Protecteur. Riposta, c'est notre histoire. Oncle. Et elle sauve des vies. Théo. Calme. Ajouta, en Hollande. On appelle sa famille choisie. La vôtre est plus riche. Henri. Silencieux. Se retira. Mais le lendemain. Il invita Théo à pêcher, apprends-moi tes pays. Peut-être que j'ai des leçons à recevoir. Lucien. Inspiré. Écrivit un chapitre sur la paternité queer pour son podcast. Invité à TEDx Paris. Il parla, être gay dans un clan conservateur. C'est forger son propre mythe. Mon frère. Ma famille. M'ont aidé à le faire. L'ovation fut tonitruante. Théo en coulisses. Fier. Pourtant. L'automne testa leur couple. Théo reçut une offre prestigieuse à New York, une résidence artistique au MoMA. 6 mois, dit-il. Lucien. Déchiré. Encouragea, va. Je viendrai en week-end. Les adieux à Schiphol furent déchirants. Lettres et appels nightly comblant le vide. À New York. Théo peignit des toiles urbaines. Inspiré de Lucien, exil transatlantique. Lucien. Seul à Amsterdam. Plongea dans l'écriture. Achevant un roman, Jumeaux arc-en-ciel. Alexandre. Sentant la distance. Organisa une surprise, un vol pour les deux à JFK. Frère et amour réunis, dit-il en atterrissant. À Manhattan. Ils explorèrent Central Park. Où Théo exposa une toile de Lucien, Brooklyn. Où Alexandre chanta incognito dans un bar queer. La nuit. Dans un loft skyline. Lucien et Théo redécouvrirent leur passion. Feu d'artifice intime. Le retour fut transformé, Théo déclina l'extension. Choisissant l'Europe. Mon art et toi. Pas la gloire. Henri. Apprivoisé. Envoya des photos de vendanges, pour le neveu. Et pour vous. L'hiver. Naquit Jules Duval. Fils d'Alexandre. Lucien. Parrain. Le thym, bienvenue. Petit miroir. La famille. Élargie. Fête à Noël à Saint-Rémy, chant. Rire. Et Théo lisant un conte queer aux enfants du village. Lucien comprit, la honte était un chapitre clos. Leur clan. D'hiver. Était une tapisserie vivante. 2027 Dauna avec des promesses pour Lucien et sa constellation familiale. Jules. Le neveu aux yeux verts comme Élise. Devint le centre des attentions, ses premiers pas dans les champs de lavande. Riant sous le soleil provençal.
Lucien et Théo. Installés à mi-temps à Saint-Rémy dans une maisonnette rénovée. S'impliquèrent, Théo enseignant l'art aux enfants locaux. Lucien animant des ateliers d'écriture pour ados queer. Tu crées un refuge, dit Théo un soir. Enlacé sur la terrasse. Étoile au-dessus. Alexandre. Père comblé. Balançait entre paternité et scène, un album acoustique. Berceuse de sang. Dédié à Jules. Lors d'une session à Avignon. Il invita Lucien, chante pour ton neveu. Frère. Leur duo. Tendre. Captura l'essence, voix harmonieuses comme des racines entrelacées. Mais la célébrité mordit, paparazzi traquant Alexandre. Spéculant sur le jumeau gay influx. Un article virulent accusa Lucien d'exploiter la famille pour militantisme. Blessé. Il confronta Alexandre, suis-je une ombre? Encore? Alexandre? Franc? Répondit, non. Tu es ma boussole. Mais la presse est un loup. Ensemble. Ils ripostèrent avec un post-X, l'amour fraternel n'est pas un scoop. C'est notre vérité. Le backlash se mua en soutien massif. Duval unit trending. Pour Lucien et Théo. L'harmonie fut perturbée par un deuil inattendu, la grand-mère maternelle. Mémé Rose. S'éteignit paisiblement à 92 ans. À l'enterrement en chapelle provençale. Henri pleura ouvertement. Serrant ses fils, elle t'aimait. Lucien. Tel que tu es. L'amour est comme le thym, sauvage et éternel, disait-elle. Théo. Tenant la main de Lucien. Murmura des poèmes néerlandais sur la perte. La veillée devint catharsis, histoire partagée. Rire au milieu des larmes. Inspiré. Lucien écrivit une nouvelle dans son roman, Adieu en lavande. Explorant deuil et identité. Théo l'illustra d'une toile émouvante, deux silhouettes jumeaux sous un ciel crépusculaire. L'ouvrage. Jumeaux arc-en-ciel. Paru chez Gallimard. Acclamé pour sa tendresse kitsch et son humanité brute. Lors d'une tournée promo. À la Fnac d'Éterne. Un jeune fan confia, ton livre m'a sauvé d'un coming out forcé. Lucien. Ému. L'étreignit, nous sauvons ensemble. Mais la romance connut une fissure, Théo. Épuisé par les allers-retours. Proposa, installons-nous définitivement ici. Amsterdam était un chapitre. Lucien. Attaché à Paris. Hésita, aimer racines urbaines? La discussion s'enflamma lors d'un dîner avec Alexandre et Léa, choisissez l'amour. Pas la géographie, conseilla Léa. Berçant Jules. Ils optèrent pour un compromis, base en Provence. Escapade parisienne. L'été apporta une joie explosive, la Fondation Lavande Libre lança son premier camp, ados LGBTQ+, en atelier créatif aux Alpilles. Lucien anima. Théo peignit. Alexandre chanta. Un soir de feu de camp. Un garçon timide. Comme Lucien jadis. Murmura, merci d'exister. Les larmes coulèrent. Reliant générations. Henri. Transformé. Confia à Lucien, j'ai écrit mes mémoires. Sur mon frère perdu. Pour que tu saches. Le manuscrit. Johnny. Révéla une histoire parallèle, un amour interdit dans les années 60. Étouffé par la société. Tu as brisé le cycle. Fiston, dit Henri. Lucien. Guéri. Embrassa son père, nous l'avons brisé ensemble. Alexandre. Sentant l'élan. Organisa un festival, Duvalat.
Mêlant musique et témoignages queer en Provence. Star invitée. Foule diverse. Lucien et Théo dansèrent sous les lumières. Corps fusionnés. Pourtant. Une tempête personnelle frappa, Théo diagnostiqué d'une fatigue chronique. Liée à son passé. Je dois ralentir, dit-il. Vulnérable. Lucien. Soignant. Annula des engagements, ton art est ta santé. Je porte nous deux. Leur amour s'approfondit dans la tendresse quotidienne, promenade lente. Thé partagé. L'hiver. Jules dit son premier mot, tonton Lu. La famille rit. Unie. Lucien acheva son roman avec une dédicace, à Théo. Mon reflet choisi. À Alex. Mon sang. À nous. La fierté. Le clan Duval. Jadis divisé. Rayonné d'un humanisme conquis, amour sans honte. Vie entrelacée. En 2028. La vie des Duval s'épanouit comme une vigne gorgée de soleil. Lucien. Romancier établi. Tourner un film adapté de Jumeaux arc-en-ciel, scénario coécrit avec Alexandre. Qui composait la Beau? Les plateaux à Gordes. Dans le Luberon. Bruissé d'énergie, acteurs provençaux capturant l'authenticité rurale. Théo. Consultant artistique. Peignait les décors. Infusant chaque scène de sa sensibilité néerlandaise. C'est notre histoire à l'écran, murmurait-il à Lucien lors de pause. Doigt taché de peinture enlacée. Jules. Todelé espiègle de 2 ans. Apporté chaos joyeux, courant sur les plateaux. Réclamant un tonton. Alexandre. Père attentif. Jonglait, la star est en pause paternelle. Lors d'une projection test à Aix. La famille entière applaudit. Larmes aux yeux. Henri. Ému. Grogna, c'est beau. Fils. Vrai. Mais le succès attira des ombres, un rival d'Alexandre. Producteur envieux. Lança des rumeurs le film Duval, queer propaganda rurale. Les réseaux s'enflammèrent. Pétition pour et contre. Lucien. Cible. Reçu menace homophobe, rentre dans ton placard. Tâche. Théo. Furieux. Protégea, bloque-les. Nous sommes plus forts. Alexandre contre-attaqua avec un live, ce film est amour familial. Pas politique. Le soutien viral noya les haineux, amour Duval. Pourtant. Dans l'intimité, Théo confia une peur, et si la gloire nous sépare? Comme ton frère et toi jadis? Lucien. Rassurant. Organisa une fuite, week-end à Cassis. Calanque turquoise. Là. Sur un bateau. Il renouvela vœu, toi et moi. Contre les tempêtes. Théo. Ému. Offrit une bague gravée, reflets éternels. Élise. Pilier. Lança un projet, cuisine queer provençale. Atelier où Lucien et Théo cuisinaient tapenade d'arc-en-ciel pour la fondation. Manger unis, disait-elle. Henri. Apprenant à pétrir. Rit, même les vieux vignerons changent. L'automne apporta une surprise, Alexandre et Léa attendaient un second enfant. Une fille. Peut-être espéra Alexandre. Lucien. Parrain désigné. Imagina, elle portera nos histoires. Mais la grossesse fut compliquée, Léa alitait. Stressant Alexandre. Lucien veilla. Lisant des chapitres de son livre à Jules endormi. Tu es le pilier.
Frérot remercia Alexandre. Théo. Inspiré. Peignit un portrait familial, jumeaux. Parents. Enfants. Encercle lavande. Exposé à Amsterdam. Il vendit pour la fondation. Levant fonds record. Une crise mineure surgit, un ado du camp. Inspiré par Lucien. Fit coming out violemment rejeté. Lucien. Mentor. L'accueillit chez eux, ici. Tu es du Val d'honneur. Théo le guida en art-thérapie. L'histoire. Médiatisée positivement. Renforça la vente libre. Lucien acheva le scénario avec une scène clé, les jumeaux. Adultes. Dansant sous la pluie provençale, symbole de guérison. Lors du tournage final. Un orage réel éclata. Trempant tous. Rires fusèrent, le ciel approuve. Le festival du Val a grandi, édition 2028 à 10 000 âmes. Avec guest comme une star queer belge. Lucien et Théo performèrent un spoken word peint, mot de Lucien sur toile de Théo. Projeté live. Henri. Lors d'un toast. Leva son verre, à mon fils gay. Qui m'a sauvé. Larmes coulèrent. Jules. Babillant. Brisa la solennité, amour. Leur clan. Forgé dans kitsch et drame. Incarner l'humanisme, diversité comme force. Amour comme victoire. 2029 marqua l'apogée pour les Duval. Un an de célébration et de consolidation. Le film Jumeaux arc-en-ciel sorti en salle. Acclamé au César, Lucien meilleur scénario. Alexandre musique originale. La soirée à la salle Playel fut féerique, tapis rouge provençal. Famille en smoking lavande. Théo. Au bras de Lucien. Murmura, ton triomphe est nôtre. Jules. En mini-costume. Voilà la vedette. Dansant sur scène. Mais la gloire pesa, interviews incessantes. Où Lucien défendait, ce n'est pas un plaidoyer. C'est une vie. Un soir. Épuisé. Il craqua auprès de Théo, suis-je encore moi? Théo. Sage. Répondit, plus que jamais. La star intérieure brille. Alexandre. Père de deux maintenant, la petite Rose née en printemps. Lança un label indépendant, Éco Libre. Signant artistes queer ruraux. Lucien y contribua. Produisant un épée pour l'ado hébergé jadis. Tu crées des étoiles, dit Alexandre. La fondation s'étendit, antenne à Marseille. Pour migrants LGBTQ+. Lucien et Théo voyagèrent. Témoignant dans des centres. À un atelier. Un jeune Syrien confia, votre histoire me donne espoir. Lucien. Touché. Écrivit un chapitre postface pour une édition internationale. Henri et Élise. Retraités actifs. Gérèrent le domaine éco, vigne bio. Vendanges inclusives. Henri. Lors d'une récolte. Taquina Théo, tes mains d'artiste taillent mieux que les miennes. Rire scellèrent l'alliance. Pourtant. Une épreuve frappa, Élise. Diagnostiqué cancer précoce. La famille se mobilisa, chimiothérapie à Montpellier. Veille partagée. Lucien lisait des contes provençaux. Alexandre chantait des berceuses. Théo peignait des mandalas apaisants. Vous êtes mon remède, disait Élise. Faible mais souriante. Rose. Miraculeuse. Teint bon, rémission annoncée à Noël. Inspiré.
Lucien lança un essai, De la honte à l'héritage. Sur famille et acceptation. Best-seller. Traduit en 10 langues. Théo illustra l'édition collector. Le couple, fortifié, adopta formellement, non un enfant, mais un programme de mentorat pour 10 ados. Notre famille s'agrandit, dit Théo lors d'une cérémonie intime. Alexandre organisa un gala pour la fondation Olympia Comble. Enchère d'œuvres de Théo. Lucien prononça un discours poignant, né dans un clan de jumeaux. L'instar. L'autre honte, nous avons réécrit le script. L'amour gagne toujours. Une anecdote finale, lors d'une vendange. Jules et Rose. Courant nus dans les vignes. Crièrent, on est gai et fiers. Rires explosèrent. Henri. Plié. Admis, les petits ont raison. Le clan Duval. Tissé de drame et d'extase. Porter un message humaniste, l'identité n'est pas une tâche, mais une étoile. 2030. Un an de maturité sereine pour Lucien. À 33 ans. Il contemple sa trajectoire depuis le studio exigu du Marais, romancier. Militant. Marie. Théo et lui. Dans leur maison provençale agrandie. Cultive un jardin, tomates heirloom. Herbes aromatiques. Un coin pour l'étoile. Les matins sont lents. Café partagé. Plan pour un voyage en Grèce où l'amour antique était libre, dit Théo. Alexandre. Quadragénaire en vue. Équilibre scène et foyer, Rose et Jules en école bilingue. Léa gérant le label. Leur duo annuel. Reflet vivant. Tourne en festival, Glastonbury. Coachella. Avec invité queer. Lors d'une date à Nîmes. Dans les arènes romaines. Il dédie une chanson à Élise. Guéry, mère de lumière. La Fondation La Vente Libre compte 50 chapitres européens. Sauvant des vies rurales. Lucien. Ambassadeur. Voyage modérément. Priorisant le foyer. Un soir. Après un atelier à Toulouse. Un père repentant approche, ton livre a changé ma vue sur mon fils gay. Lucien. Humble. Répond, c'est l'histoire collective. Henri. Vieilli mais vigoureux. Écrit une colonne pour un journal local, un vigneron réconcilié. Élise. Complice. Cuisine pour les événements. Son daube devenant symbole d'union. Théo et Lucien. Après 10 ans. Renouvelle vœu à la mairie de Saint-Rémy, cercle intime. Lavande tressée en couronne. Alexandre officie comme témoin. Chantant une sérénade a cappella. À l'amour qui défie les clans Toast Tail. Le roman de Lucien. Adapté en série Netflix. Bas record, saison explorant coming out globaux. Il refuse Hollywood, ma Provence et mon Hollywood. Une nuit d'insomnie. Lucien marche dans les champs. Mistral complice. Il pense à l'enfant qu'il pourrait adopter un jour. À Jules et Rose grandissant fiers. Théo le rejoint, prêt pour le prochain chapitre. Lucien sourit, avec toi. Toujours. Le clan Duval. De la honte à l'héritage. Incarne une vérité humaniste, l'amour. Dans sa diversité. Est le vrai triomphe. Frères jumeaux. Amours entrelacés. Ils brillent. Unis.